sakitunya. Ti sakitu teh. Sakitu nadana teh. Ti ta tong salah sakitu. Ti pata tadi ge laguna tilil tita tadi ge. Sok atuh ngobrol heula mah can anggeus. Geus ngobrolna. Entos. Ih, sok pundungan si eta mah. Oh, ulah deket teuing. Ti. Jadi tilil laguna. Sabar. Tenang sih itu mah emosi anu. Tita tadi ge tilil Bu lagu. Cek aing mah poe ayeuna jalma emosian. Geus pantesan jadi sinden. Pantes. Tinggal digelung heuh. Henteu ah. Ayo ih katorekan ih demi Allah. Tilil gara-gara ibu hajat. Tilil deui gara-gara bapak hajat anu kasih. Seni teh lumayan. Tilil deui gara bapak Jumadi anu hemat Jumadi Jusam salah wae si ieu mah ngaranna hararese. Tilil deui gara bapak kumisna anu kandel. Jika Pak Adam meni hayang nguru dah teh. Tilil dok jalan tong ras asa jaga abdi di udan bangkang lupa tos kakolong di kolong anjing agonggong aduh di tulungan lala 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 abdi di udak tong tolang nangka asik kawinan si bapak buka dikit kecok. poe salasa beja mah dicarekan aduh si bapak ulah ngadua banda teboga anak geloba aduh si bapak teu teingeun ka emak bapak mah suka-suka odok pabelit aduh si bapak teu teingeun ka neneng bapak ih si eta mah Buka dikit kecok. terus nih leungit hiji asa teh kamana hiji deui Pak Buka dikit kecok. lepas ih Leungit kamana ieu Pak Kumis. abang tukang bakso mari sini aku mau beli abang tukang bakso cepatlah kemari sudah katahan lagi 5.000 perak yang banyak baksonya yang banyak baksonya tidak pakai bakso tidak pakai mie tuh pakai nanau Mangkok kungkul. bulat seperti bola pingpong kalau lewat membikin perut kosong lagi kolot jangan kau suka bohong kalau kolot kalau bohong aduh bagi sore teh begitu ideng ya Allah sodakoh napa
Obok-obok air jadi obok-obok. Banyak ikannya kecil-kecil kadang-kadang. Disemprot-semprot airnya disemprot-semprot. Kena mukaku aku jadi mandi lagi. Dingin-dingin dimandiin nanti masuk angin. Dingin-dingin dimandiin kayak 2 kali dingin angin. Hujan ada air liur rasanya asin. Asik, asik. Acara apa ini, acara apa? Pada mabok disemprot-semprot airnya disemprot-semprot. Kena mukaku aku jadi mandi lagi. Dingin-dingin dimandiin jadi masuk angin. Dingin-dingin dimandiin nanti masuk angin. Cak-cak dingin-dingin si bapak mah sorry we naon ieu teh teu ngarti. Penting mah joget we cenah. Acis teh acis. Ya bener. Aku punya anjing kecil. Ku beri nama Heli. Dia suka bermain-main, dia berlari-lari. Heli, kuk-kuk, kemari, kuk-kuk, ayo lari-lari. Heli, kuk-kuk, kemari, kuk-kuk, minta duit lagi. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang berjoget-joget, juga menyawer lagi. Hei, hei, nyawer hei, ayo nyawer lagi. Hei, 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 ulah 5.000. Ini sebenarnya acara Aduh. apa? Acara apa ini? Heri kukuk. Iya. Eta pak kumis kuat Ya, kaki bintang giat-giat bah. kecil. Makin capek. Bapak kubunan Pak teh nu mana? Kumis.